Orang dagang itu kudu jujur. Jangan cuma memikirkan keuntungannya aja. Tuh, tuh. Welcome to my bray. Tuh, Mama ke, asal tahu aja. Kalau dagang itu kudu cucur. Cucur ya. Itu kayak orang. Bukan cucur. Kue apem. Beleguk. Tuh dengerin, yang jualan juga jujur. Kembalian jangan ditilep. Lela, salamatul insan fi hifzi lisan. Keselamatan orang tergantung dari ucapannya. Po Yaya, pesan berapa ya? Pedas. Polia? 2 sedang, 3 pedas. Popur? Saya 1 Pok, pedas manis ya. 3, 2, 1. Po Marni? Saya pesen 5, tapi jangan pedas ya Pok, soalnya di rumah kagak ada yang pedas. 5, nggak pedas. Iya deh. Bentar ya. Iya. Ah, warungnya Mbak Kayu Fatima lagi rame ya, kebeneran banget kan. Mama kare buka lapak, ngene ibu-ibu ke sing ayu dewek sing cetar membahana ya Allah. Ki dagangannya mama ke, so good. Ke apik-apik, ke barang impor, harga murah, blegedes spread ya. Deleng-deleng dagangannya mama ke. Berapa ini Mama ke? Oh, 20.000, 20.000 aja. Ada apa ini di warung Fatime? Rame bener. 20.000 aja. Dicoba. Bagus nggak barangnya itu, Pok? Ih, asli bagus, beneran blegedes spread. Hah, gua kudu cari tahu. Siapa tahu aja si Fatime diusir dari kampung nih. Lu gimana sih, Bo? Siapa yang ngalangin jalan? Ya elah. Gimana sih? Lu jalan tuh mati dipakai. Lu cowok-cowok tiga-tiganya jatuh. Untung gua kagak tergoyahkan. Dengerin ya, kita bertiga nih kalau jalan semua kita pakai. Mata, kuping, hidung, telinga, mata kaki. Ente aja kayak bulldozer. Udah. Ayo sibuk. Ada big news no. Bisnis. Dasar kapal keruk. Sungguh terlalu. Bener. Dia kalau nggak ngegibrik nggak enak kali ya. Gebes. Hei, ada apa? Ada apa nih? Lipstik murah ke impor. 20.000, 20.000 kayak kue blegedes. Gua kirain si Fatme cilaka udah diusir dari kampung ini. Ribut-ribut nggak taunya jualan lipstik. Sama Pak Ustadz. Itu apa tuh? Min. Wah, itu nggak tahu. Cari tahu yuk. Bagaimana Pak Ustadz kalau kita cari tahu aja? Kan gua udah bilang. Ayo. Yuk. Dal, ini aku di sebelah Bang Topan. Aduh, jangan bikin serem deh. Bang Topan takut tuh. Waduh, jangan-jangan gara-gara Adul pakai sarung, Adul jadi gak bisa dilihat. Serius, Dong? Iya, Bang Topan. Ini sepertinya sarung ajaib. Dong, buka sarungnya, Dong. Iya. Adul buka sarungnya, Bang Topan. Hah? Benar, Dong. Itu sarung ajaib. Wah. Dong, Bang Topan pinjam. Nih. Wah, Bang Topan mana? Ini Bang Topan di depan Adong. Bang Topan nggak kelihatan loh. Bener, Dong. Iya, bener, Bang. Ya udah, Bang Topan buka sarungnya dulu. Wah, Bang Topan sekarang kelihatan. Bang Topan, Adul punya ide. Ide apa? Pokoknya surprise banget. Udah, Bang Topan, kita ke lapangan bola sekarang. Ayo, Dong. Dicoba ya bagus kia kok, blegedes spread. Mana ada? Lipstik impor 20.000 kagak ada. Assalamualaikum. Asli kia. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Ini beli apa nih Bu-ibu? Lipen setip, apik banget, murah Pak Ustadz. 20.000 kayak kue blegedes. Impor. Ayah sih cuma pesan ya, kalau beli sesuatu itu harus teliti. Ya, bahan-bahannya halal apa enggak? Terus barang itu layak buat dipakai apa enggak? Begitu caranya beli barang. Layak kok. Asli blegedes, Masa mama kayak jualan ora asli? Ki barang sing kancane inyong Ustadz impor, lagi cuci gudang kaya kuwe, makanya murah 20.000 bae, 20.000 kaya kuwe. Harga merakyat. Barang impor. Jangan kemari dong. Maaf. Kemarin ya. Ha? Ya gue kan cuma ngingetin doang. Orang dagang itu kudu jujur. Jangan cuma memikirkan keuntungannya aja. Tuh, tuh. Welcome to my bride. Tuh, mama ke asal tahu aja. Kalau dagang itu kudu cucur. Cucur enak. Itu kayak orang. Bukan cucur, kue apem. Beleguk. Tuh dengerin, yang jualan juga jujur. Kembalian jangan ditilep. Lela, salamatul insan fi hifzi lisan. Keselamatan orang tergantung dari ucapannya. Paham? Fatime. Fatime jangan lupa ya, nanti malam mau ada pertemuan tuh. Datang ya kalau bisa. Iya Pak Ustadz, ayo ingat. Terus ajak Entong. Karena Entong aneh calonin dia jadi kandidat kepala kebersihan Kamse. Kamse, kampung. Apa? Entong. Entong. Jadi kepala kandidat. Kagak bisa, kagak bisa. Ayo nggak setuju. Nggak mau, ayo nggak mau. Ayo nggak terima. Enak aja. Ntar warga-warga uangnya pada hilang. Barangan aja ente kalau ngomong. Nuduh nggak habis-habis perasaan. Hei Polela, ayo perhatiin dari tadi ngata-ngatain Entong terus. Lama-lama ayah nggak bakal tinggal diem ya. Bener-bener ya Polela ya. Bener emang. Cocoknya tuh mulut dilakban. Hah? Biar kagak bisa ngomong. Jangan dilakban. Digembok. Kagak, kagak, kagak. Pokoknya ayah kagak mau kalau si Entong doang yang dicalonin. Siapa ya? Ah, gini aja deh Pak Ustadz. Ayah mau ajuin si Memet. Ayah nggak mau ajuin si Ipe. Ntar disangkanya ayah jeng-jerin anak ayah masih Entong. Wih, enak aja. Mama ke juga setuju kayak kayak kedes. Kalau gitu, selain si Entong, gue juga nyalonin si Memet. Dan gue juga mau nyalonin jadi lakinya Fatime. Astagfirullahaladzim, kenapa jadi kesel? Katanya ucapan doa. Duh, masalahnya si Memet mau nggak kalau dicalonin dia? Ya elah Pak Ustadz, urusan itu tenang aja. Urusan Memet, urusan Aye. Pokoknya semuanya beres. Kalau kagak, Aye acak-acak tuh acaranya. Demen amat ngacak-ngacak orang. Aduh, kayak urusannya selesai kan? Ah, kayak urusan nyong. Ibu-ibu kepriye ke? Ke, siji. Ah. Ya, 20.000, ayo murah. Ngowengi denggo, langsung cetar membahana ya. Ayu-ayu ngowengi ya. Ember. Ada lipstick ada luar sana nggak kasih dia, biar dia tambah cakep. Pok, Pok Parni, Pok Lia. Gado-gadonya udah jadi? Udah beli lipstick. Iya. Uang kita udah habis. Iya. Waduh, waduh. Maafin ya, Pok. Uangnya udah habis. Nggak jadi. Laris manis matur nuwun ya. Hati-hati ya. Jeng ayu, aduh. Kecian deh lo, udah ngulek capek-capek, nggak laku. Mama Ke, lihat tuh, gara-gara dia beli barang lu, akhirnya dia nggak bisa bayar tuh gado-gadonya Fatime tuh. Masya Allah, kan rugi dia kesian. Udah ngucek lama-lama juga. Salah inyong Ustadz. Nggak apa-apa Pak Ustadz, belum rezeki. Baik banget deh. Lagian lu Mama Ke ngapain jualan di warung doyong? Hah? Virus-virus miskin akhirnya ketularan deh ke gue. Ayo Pok, dari tadi Ayo udah nahan-nahan ya. Pok ngata-ngatain Ayo terus. Belum ada tuh, omongan Pok semuanya berbalik ke Pok. Berbalik apa? Ke lu ya? Warung lu gue sumpahin kesambar petir. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa jadi in the champ in the mong begitu? Pak Ustadz nggak boleh diketawain. Iya. Astagfirullahaladzim. Ustadz, matur nuwun ya, yang balik ya. Aduh, laris manis, pres blegedes. Yalah melaku dewek cek uak-uak. Bang Topan, kita kalah nih. Abdul boleh gak pakai sarung biar kita menang, Bang Topan? Boleh, boleh, boleh.